Yomi sama semua tuh. Papa itu lihat pangkat gak? Papa, ini rumput ya? Ini. Ya pasti deh. Om, kok pakai tangan om? Iya dong. Nanti kok ada tangannya? Gak apa-apa. Nanti tuh di tangan. Apa ini beneran Pak? Ini kupunya Kulana. Lagi. Lalu. Ntar pas terakhir sebelahnya. Papa nanya lagi. Om, ini bukannya dibuka om. Yuk. Aku mau cobain itu. Apa ini beneran Pak? Ini kupunya Kulana. Taruh. Apa kata? Pemuda latihan. Apa lihat nih Pak? Oh ya. Om. Pohon apa itu? Nah, Om, kok ini kan dimasukin om? Om, ntar dulu kakak. kakak mah. Om, ini boleh ke sini enggak? Atas nih tuh. Langsung ke black tuh. Oh, tipuan kayaknya. Iya. Lihat nih. Kotor. Nah, udah kotor. Kau mintakin kuping kau dikebet. Apa ini beneran Pak kupunya Kulana? Tuh, kamu bisa baca nggak? Gak bisa. Belum bisa. Kan kamu belum TK. Belum. Kapan TK-nya? Kayaknya jam 9. TK-nya jam 9. Ke papan mister mes. Oh iya. Itu Ini belum dipakai ya Om. Emang itu untuk apa? Ini kalau granit nih, senggol dikit darah langsung. Tajam ya? Oh iya. Om, kok itu untuk apa Om? Om, itu untuk apa? Itu untuk jaket, untuk pakai yang mana? Kita ketinggalan. Oh ya. Oh ini boleh aku pegang kok. Jangan. Emang itu ada mulutnya? Udah. Oh ini boleh aku ambil semua dalam paket. Nah. Kok itu kalau dipupuk semua sih? Oh ini kuburan siapa? Kuburan anak. Kulana. Kulana. Kulana yang itu. Ini. Oh Kulana ini. Yang itu yang lagi dibikin. Oh ya itu. Air dulu om, belum. Kalau siram langsung ini. Papa mau gendong. Di sono tadi sama si bapak. Pak, aku mau pegang itu.
Sana gitu, udah ini mah satu. Mau gendong, gendong. Satu Gendong bibi lah. Ah. Berapa Tun? Tun. Ini mah lagi lebih ya Pak. Mas, kamu nggak boleh main gitu. Nanti kamu kotor. Nanti. Hah? Nanti. Mandi. Dijawab terus lah bang, boleh bang. Kamu belum mandi. Kamu belum mandi ya? Kamu kan belum mandi. Udah tahu. Aku nungguin kakek. Mau sekarang cuci tangan kakek. Kakek suka gitu deh. Ini udah ya? Udah. Ini pakai baju nih. Mau baju. Gebuk pakai baju. Kurang lagi. Ya, itu pakai bisa.